Idol, oh. Tingnan mo kuha natin, idol. Idol. Ha? Laki. Marami yan, idol, ah. Idol, paano yan gawin, idol? Idol. Simple lang. Hagis mo lang yan. Ano yung pain mo, idol? Wala. Mataw? Invisible. Ito, idol. Sige, idol. Pakitaan mo kami ng mga kakaibang... Hagis natin, idol, ha? Try natin, idol, kung makauli pa ba. Gabi na, idol. Ano bang teknik nyo dyan, idol? Hindi lang, idol. Receive lang. Pasan mo lang yung... Paningin mo, idol. Anong makakuha natin dyan, idol? Kiss. Oh, manay paon, bro. Dakar, mga tapaon eh, sana. Oh. O, nag-isda ba? Idol. Malaki. Malaki. Huli. Anong nakuha mo, idol? Invisible.